My people, kasala don burst o for social media. Social media don catch fire. Guys, before I tell una wetin dey catch fire for social media, say make I thank you guys. Let me appreciate every one of you for your massive support, guys. Thank you so much, guys. Guys, right now, listen to this gist and tell me what you think. Leave your comments. Subscribe if you have not subscribed to this lovely channel. Share me out to your friends. Leave your comment below and I will get back to you. And thank you. Thank you. I'll see you in my next video. And bye. Wey my people, Regina Daniel, dem don woz Nigeria, dem don woz Nigeria Daniel. A certain man don blast Nigeria, Regina Daniel. After Regina Daniel come out, whether unto the on arrest and not acknowledge that she understand Nigeria state of mind and their thirst of a better nation. The Regina now said that violence could defeat the protest. So purpose in the same vein, Nigeria, Regina asked Nigerians to show their concern without Regina, Nigeria, dem no go violent at all. Na you, Regina, you no see Nigerian police wey be say na dem dey kpai people. Regina Daniel, grandmama, so you no fit advise Buhari, advise the police people. Eh? Na the man woz Regina o. Say, "Shut up your mouth there. You wey your nose still dey run wey you never clean am finish. Shut up your mouth there. You wey just comot mouth for your mama Bobby. Na you wan tell Nigeria people how dem go protest? Na you wan tell Nigeria people how dem go take protest?" And this Nigerian man come out, he don slam Regina Daniel. He say, "Shut up your mouth. Enter house. You wey marry grandpapa. You marry grandpapa. You know how Nigerian take dey suffer? No be Nigeria lead you wey you go take marry the Nwoko." The man slam Regina Daniel over the video wey she made concerning nationwide dem protest. She tell Regina say, "You no wise. You be MOU, MOU. Enter house. Enter house. Enter house." Na you go tell Nigeria people how dem wan take protest? A popular social media user, Alvan, lambasted Regina Daniel. Hey, wahala dey for Regina Daniel. Alvan is a video maker, you know, the round online shared an account of what happened at his protest venue as he encountered the actress, as he encountered Regina Daniel for the nonsense wey dey talk for mouth. Say, "Shut up your mouth for there. Shut up, Regina Daniel. Shut up. Mechie ọnụ gị." Make una hear Regina with him basket mouth o. Today is August 1st, which is day one of the national protests in Nigeria. We all know that the masses are suffering. Okay. We all know that the masses want a better way of living. Hence the protest. Are you not among the masses, Regina? In protesting. Absolutely nothing wrong in wanting a change or a better way of living. There is nothing wrong in airing your voices. But there is everything wrong in violence. Okay. Once violence gets involved, it defeats the whole purpose of the protests. So please, I urge everyone to try and make this protest as peaceful as possible, so that the voice of the masses will be heard and actions will be taken on it, and everyone will return to their homes in one piece. We have seen series of violent protests. We know how it all went. All we can hope and pray for is that this protest goes differently, and still your voices will be heard and actions will be taken on it. Once again, this is a call for a peaceful protest. Avoid further loss of lives and properties. Nigeria is not a one man's land. Hence, it is not a one man's problem. Nigeria can only be fixed by the collective effort of everyone in the government, ranging from the president, the governors, the senators, the House of Reps members, the House of Assembly members, down to local government chairmen and councillors. What happens when the federal government understands the plight of the people and the state or local government does not? Or vice versa? The job still remains undone. leaving thousands hungry, suffering, and jobless. The hike in prices of food, water, electricity, transportation, security, and communication is alarming. There is hunger in the land. Nigeria cannot be fixed by having half bad eggs and half good eggs. All the lawmakers need to be in sync with the people's plight to fix Nigeria. Only then can what is rightfully allocated to the grassroots get to them. This should be a government for the people, not against them. And our armed forces, please refrain from using excessive force on the people. As everyone has the right to air their voices and demand for transparency, accountability, and participation to avoid further loss of lives and properties by our own people. Thank you. Ewe, onye na-ekwu? God will see us. There is God, oh, there is God, oh. Hey, Grandmother Regina don come out, don tell Nigerians. Reggie, Reggie, oh, 19 years old girl wey marry grandfather. E don come out dey tell Nigerians wey be say Nigerians, na we no get sense, na we get sense. We no know our rights now. We no know our left. We no know our rights. We no know our back. If to say we know ourselves, we know our rights, Regina no go come out dey give Nigerians advice. Well-educated, learned people are there in Nigeria to give advice. Na Regina wey still dey clean im nose omomo, because if no be say na Nigeria turn Regina life gwoko gwoko. You go marry Ned? You no go marry Ned. Na Nigeria do Regina wey go marry Ned Nwoko. Ned Nwoko wey do head like a python snake. Nigeria wey gwogwo Regina life, na make Regina go marry Ned Nwoko. Na poverty cause am. All the time when Regina dey act Nollywood film, how much e dey make in a month? How much e dey make in a week? How much e dey make in a year? Na Nigeria na this gwogwo im future wey come be say Regina, young girl, e come end up with grandfather Ned Nwoko. Regina come come out now dey speak oyibo for us grammar. E dey speak grammar for us. E dey speak American grammar for us. E no speak native dialect so that our mama and papa wey dey village make dem hear wetin Regina dey talk. Regina, I no blame you. Na Nigerians na I blame wey dem give all this thief called politicians, this bunch of idiots, this bunch of bastard politicians wey loot, wey come disgwogwo Nigeria, come keep Nigeria where Nigeria dey today. So Regina come come out. Regina, your husband na senator. How e take become billionaire? Na the money wey dem dey loot for government pocket wey be say Ned Nwoko no do anything for im community. E no create job opportunity for the youth. E no help im youth. E no help im village people. E just take am dey marry virgin, take am enrich himself. So the whole Nigerians dey worship am na billionaire, billionaire under my feet, under my foot. Na Ned Nwoko be. You, since before you marry Ned Nwoko, Regina, you no dey that Nigeria. You no see wetin dey happen for Nigeria. Wey be say why you no come at that time talk? Na now say you don marry your grandfather, Ned Nwoko. Now you come come out now because you be senator wife. Why you no tell Ned Nwoko when he rig this election, when dem bring am back as a senator? Why you and him no dey discuss for una inner room, for outside room, say, "My husband, dey talk to this President Buhari o, dey make una wey be senator, make una do Nigeria better." You no talk. And now when Nigerians wey dey suffer, when hunger wan kill them, wey be say na dem cause this their hardship and this suffering. Na now you come come out, you dey speak grammar for us. Regina, Regina, how many times I call you? If I see you, slap wey I go woz you for that your face, eh. Regina, enter house, make shame dey catch you, okay? Enter house, no disgrace yourself for this. You supposed to come out to protest. Are you not a youth of Nigeria? Nigeria never bend your future. Nigeria affect you now. Nigeria affect your career. Nigeria affect your future. You, who be you wey be say na you come come out, come dey advise Nigeria how to do protest? Regina, I no blame you. I no blame you at all, Regina. I no blame you. Useless police officer, no police officer wey we get for Nigeria, and army wey no know where their shoe dey pain them, wey be say suffer wan kill them with their family, dem come dey worship politician. Una useless pass useless. So dem nko, na dem come worse pass for Nigeria. The pastors in Nigeria, dem sit down there, dey see Nigeria dey go down. The Tinubu himself na selected president, na him be Tinubu. Old, old, old agbaya ole wey no get shame, he and him wife Oluremi Tinubu. Wey be say all their own na to make dem come loot. Make dem come loot. Na dem, that is Oluremi Tinubu say him husband rich, dem no need Nigeria money. Dem repair Nigeria, make Nigeria better place, increase salary. Now you dey increase salary to 70,000 naira. If I be Nigerians, I no go accept that money because how much senators dey receive? How much be senators, House of Rep, governor, and their wives and their family, minister, commissioners, governors, vice governor, politician? How much be una salary in a month? Wey be say na 70,000 una come increase to minimum wage. How much Tinubu take change national anthem for Nigeria? How much he use? How much he use? Make thunder fire una one by one.